Kanya ga kore katte. Faren ti xa ga di sallallahu alaihi wasallam. Sahih Muslim. من أشار إلى أخيه بحديدة فإن الملائكة تلعنه ولو كان أخاه من أبيه وأمه. Faren ti alayhi salatu wassalam, yemme be ga na kore katti a axin ŋa ti mexen ŋa. Malikanu ŋa kamallangana, hara ga na a da ga ni saxen pabe ɲi. Idan an ŋa yi gonun xa ga ŋalla, hari yaxu wala bonŋu tu ti kun ŋa sangana dangane ya, a haramunte ɲa ni maxa dabari. Aya kende, ala bonŋu tu ti ya ke sangani ya kende ŋa ro na ŋa daga du hoyindini. Ay gonun da ro mellen cangundu, ku ye ti mellen cangu, ko haramunto ɲa ni. Ay gonun da ro kallungoran cangu ɲimme di. Walla ke ŋa i na maxa ŋutu ti ŋa, ŋa ntire ne sasa. Ya axi, ke su ko manten paramunte ɲa ni. Walla ke ŋa an ciginta do moto na ri jiwan xitini. Seytaane ga na moto ke dugutanda a ga na an xitini. Walla ke ŋa do mobili na ra ga direne dan palle, ti ha bakano, i ha tampono a sasa. Ya axi, ko ti juriya, ko haramunto ɲa ni, maxa ku dabariya. Moto xa su, mobili xa su. Ha? A daga seren kari ti ke ŋa ŋa la ara dan nan duna ku borondini. Idan, sariya ndo hata bakka kuma ga, o maxa ku dabari. Dunte ŋa wana ke ɲa dabari. Ay, fare sallallahu alaihi wasallam, Sunan Abu Dawud do Sunan Tirmidhi di, hadith sahih ke ŋa no ŋa, نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتعاطى السيف مسلولا. Faren do hata o na kaha ɲimme kini me ya na ɲa bo sinten gi ŋarandi. Faren do hata ke ŋa. Tuwano nta ŋa na ŋa nta soro na ŋa kinna kama ŋa, an ken na huncen no kulla ga na karen kina kama ŋa. Parce que an ga na huncen ɲa ko a ke ŋa tira daga na kitte la soro ga dina na kitten kutu bakka no ŋa. An ga na ŋa nta soro na ŋa kinna kama ŋa, an ken na huncen ɲa daga na karen kina kama ŋa. Amma lenki moxonte, soro goni na lago ɲa raga ya kenda raga. Kare ŋa nke maxa na raga na timinne. An ta raga na bakin kitten di wa. Ya axi, an ya kan kona no ma barere ŋa nka, Alla ma tan na kitten ka kutu. Ana raga na kam moxo kare ŋa nke maxa. A saxunda na wutu. Gellanga to huncen no kulla gana. A saxunda na wutu. Ayi, kay gonu ŋa korene katti hari renmu ŋa nanti yi xursini. A sun daga wa. I ga labo ŋutu an ga na keme hillan nan xursini, a maxa dabari. Ibrahima a daga nte Alla da harami ken palle, an ken pete Ibrahima ya. Ay gonu ŋa labo ŋutu ti renmun xursini. Ke su ko humanten taxa wa maxa dabari. Hore mu ma labo ŋutu ɲa xursini a kan kante. Batten ken bugu mene. I da labon ce da xannen di. Batten ken bugu Alla, hakati ɲamari. Idan, kusu ko manten ni wona, kuna dunten ŋa xuɲa bakkano. Corona dunten ŋa xuɲa waro o do me na xane. Kundu kallu do kumbo mu kasu do kum man manan xibaru kun taxa islama xun noxondi. A ga ŋa ŋalle al-shabab fo nan xawa ŋa ba fo nan xayin kara. I simmendi ken ni jihadu ɲeyi. I simmendi an ga na kara ken da arjanna ni direta, an ta ken ɲa moxo di. Du kallana qiyaman ko ta yangan xatante ɲan. O maxa kun dabari a to. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala ti Ibrahim da Allah ɲaga nanti, kebe ga ni i tirenmun xa ga ya, Allah ni warjaxen xa, kebe ga tongondi ti Allah ga tongondi kota lagare ŋa, Allah ti har hube ga na kafira ko yo a kaman xa warjaxan. Keda ko ga na duna ŋari soro be nu kittundi ga nda silama hun kin kam mo maxa sobini. Sere be ga waya sina a ɲajo ɲimme, a maxa te pala ida ɲajo ɲimme. Silama hun ga nta maxa, a fun ŋa kaman maxa. Compagnie xoru ɲana maxa, usine ɲana maxa, na kunda, silama hun po sante ga nta maxa, o maxa suxay. Warni duna xalle ke ken peti nemay. Allah wa ken kinni, a ga kebe munda da, a ga nta kebe munda. Amma kande a nta ken kinni ho, a ga nta kebe munda. Wa hakaza, hadamarenmen ni killun taxu nan na tuxa gadi, duna daxamme ŋa ɲoɲa uccinne yani. An ga ti islami daxamme ke ga xoro xoro, a ga gabo gabo, Alla garun ni kannan xa ga bara yangan xata imben noxon. Na koy gadi duna gana sere suma, sanga maslama ko to Alla garun ni lagaru burenye. Warna Alla garni katta minna lagar rampo bure kengani imbe. A ga hakene len kan ŋa ho gabe ŋa la ti kun konto harame ɲe ta ga no kube an na koyya. Harame njana no kun koy nan ŋa. Kun ke ɲana no kuntu dinan tinke. An ŋa yigo no ŋa la ŋa na ti halale to ku konto harame ɲo ku do ya ga njinna daye. An ke lati nan ta no kuntu a. An no kuntu inte ɲani, nken ta koy nan ŋa de. An ga na lay halale ɲella wa ken koy nan ŋa. Xa min ga na harame no kun koy an ŋa ay nken ta ken no kun. Idan ono moxon tu duna moxo marta, O go laxara bonondini ti ku duna du naburi. Ku étage nu, an ga ne ba ko sere i xenu walla an karaba ki noxondi. Ku mobili nu, basandor ke xa su do hoyni homotinto. Indi katu tabane xungunde na me wara. Ha? Walla ken ga he batara mpoyinu. Seren xa ni laxara bonondi ti kuyi wa. A ga ɲi duna xeeri ŋa ɲi duna daga me tade. Wallahi, faren na ken ko hadiya sahanten noxondi. Kafirin may hari sirimen kanpe kitta di xumude. Idan, duna ke wotanay. An ga labban noxoron ŋa kafiruni, nta sujudi bana ɲana Alla danŋa, nta ho nda minne ɲana. Amma an ken na maxa marse ti ken ŋa. Amma an ga na tere ŋa ra ga silamaxun kamma, ɲaxe ken kama ɲe. Hera ɲanna ken kama mpiri. Ken palle on daga. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Alla ti wa iz, biran timma, an na konanŋu ma tonon dangani. Bira kebe, yarfa'u Ibrahimu, Ibrahimu ga urugindini, alqawa'ida, sippa sumanŋa, mana kompen taxu hono. Qawa'ida, ken na a jama ɲa yi, a mufradun ni kan na qa'ida. Qa'ida ken na bane, qawa'id ken na gabe. Soninkan xannen ni kan na xa kompen taxu hono, mana a lesili, kompen ga taxunu ku benu kamma. Amma hono da fasar gondo manu ɲa yere. La, o na ti yere ni kan na xa kompen lesili, kompen ga taxunu ku benu kamma. Warni kompe su lesili ŋa xoto, a kamma ŋa alhamdulillah wa dallana. Xa kompe lesili ŋa ma xoto xa. A tini fondation ɲa, ma a tini soubassement ɲa wa. Ha? Iyo, a ga ɲa ho ho kita. Kompe lesilin kona a ga taxunu kebe kamma. Ken ŋa ma xoto xa fu ŋa maxa de. Idan, bira kebe Ibrahimu kompen taxu honu ŋa, o da kanne qawaidu ni jamu ɲe. An ga na ɲa a ga français xanne ke fondation walla soubassement. Bira kebe Ibrahimu ŋa a ga kun ŋurugini min albayti gelli kompe ŋa Alkaba. Wa Ismailu, a di i ro ɲugo ke ŋa ni Ismailu ya. Bira kebe Ibrahimu ga ke dingira dabarini, a ga kompe ke taxu honu ŋa, a lesilinu ŋa, a ga kun dabarini, a di ramme Ismailu ɲi kan digame xa ga konni. Rabbana, o kama. Mana ya Rabbana, ya o kama. Taqabbal minna, lagande ɲa gello ku ya, o ga ke golle be dabara. Ken palle i ti kan moxo, innaka anta samiu, n kama an ke ŋa, an ɲa ni mukana ŋa, hohon dambinne sumanten da, al alim, an ɲa ni tuwana ŋa ti hohon dambinne ya. Idan, kena kan nan koyno ya, sere an da lemme a kan xawa tintono me a linŋo. O ku yugonu pa an ga na sere ŋa rere, maxa remme mundu nan tanu. Inta ɲana me kamma. An ta di remme ɲini palasi bane. An ta di remme ɲini golli bane. An ti ɲini hohon dambinne ya. A ɲa xo na xo ŋa dere. Ma ke a yeti. Seren di remme, a xa n xawa kappe Alla n baten kamma. A xa n xawa kappe duna xeerin kamma n da lemme. Amma honu di remme ɲa ho tananu ya, kebe Allah subhanahu wa ta'ala imbe ga kebe. Honu gani masalan konande i habanu ga di ɲa moxo be, an ga ɲa kame ho ho a ɲa ga jinga baka. Ya axi dunte ŋa xo ɲa ni lemmu kuy. Alla ga di kino dunte ŋa xo ɲa hay. Idan Ibrahimu di remme i kayimani xa kamma Alla n baten kamma. Khilafan hono a di i di remmun kappa kan nan xa kamma ya dan taxundo Alla n kute. Amma Ibrahimu di remme i ga ke Alla n bate ya, i da mani koni i ɲi duwanna. O ku ti golla non na kam moxo, mosongun na ma kam moxo. Xa xaray, o ku imme anta ni xa xaray wa. Kun xa na xaru, Alla n pinko ŋa ken tano ŋa mene. Har misidi tege o tini kam moxo. Xa xaray. Ma ke a yeti. Xaru ken da golle ke ɲano. Yala o ga na xare, o ga ma jimina golle ke dabari a ɲana wa. Ntanta ɲano. Xaru ke na hasunta ke ŋa. O nta xa tu yimme, sangaranu ndo barnu nda baranu, misidu nda baranu, kube gi ba kameni. Parce que a sini xa xaraya. O ku moson tagandirano, an ga lampinko ŋa ɲini no ŋa wa. A su do sugen ga nta me, ay gono hari terente ga sugunu mi tanu ŋa ra me woy. Walla ke ŋa in kolla ŋa toxo daga na kunnu. Ma a si ma do Qur'anan karanga me de, a do sugen ɲana me. Idan, sere an ga na an golle ŋa, an ga n bitigin noxondi. An lampinko ŋa ɲando kilanu ŋa nta me haxa timbe. Walakin ken maxa ɲa hona daga taxo ti ke xarna inta gagene de. An tere na maxa an katuna leba an ga dingi ti suguna ɲanda ko ma koni de. Ki dan dano haxa timbe an ga lampinko ŋa n dabari. Walla kan ŋa an ga mobilin noxon di, Alla pinko ŋa dabari, nene ken ta wurundini o. Ki dugudo ya garo hakkare ke ha wurundini. Ma ka ya di. An ga an moton kamma, Alla pinko ŋa dabari, an ga an kan noxon di, Alla pinko ŋa dabari. Ma ka ya di. An ga Alla pinko ŋa dabari. An ga aéroport ɲimme, airport ɲimme, an ga nta golle hati me, me ki tete ŋa na Alla pinko ŋa dabari. Ma kan moxo dingiran cuyi. Kuni golle ɲa hakene me, n xa i do Alla pinko ŋa ŋa me. Alla pinko ŋa xadi, a na hanganda duna do laxara. Masilli nda na imme ga na ŋa, an da Alla hinde ŋa me, an da Alla pinko ŋa ŋa me. N xa na ŋa ro o ga ra ke wara, o da mani wara batten di suge. An na killi ha do kagume me gida, an na ɲa do suge ŋa me. A di golle ŋa me, walla i mobilin noxon di. Walla ke ŋa ni somon buta ga hulene kundu, an ti noxo a turiya. An ga ma Alla pinko ŋa ɲa, an na kunkun putunu, an na ho dabari de. An du ro an ta toko. Walla ke ŋa an na ɲa banan ke hanan ga ga, haga bi ti kundu. Alla pinko ŋa ken ɲa. Sere ga nta xora Alla pinko ŋa nda nta loxa da ŋa ni koy. Parce que honu maxa i ku ŋa kiɲe dar jabe i do Alla pinko ŋa nta xawa kita. A ɲa ministre yo, a ɲa tunka ɲugo yo, a ɲa banne yo, a ɲa miskine yo. Alla pinko ŋa nke ken ɲa hakatin cusu ko mante. Imam Ahmad rahimahullah, Imam Ahli Sunna. Imam Ahmad kotay goyi a tere a daga debe goya. A ga daga ken debe, a daga miside ɲugo di. I ga ra saxon talla ɲa munda, i ŋu miside ke a de i do Alla pinko ŋa ŋa me. Kebe ga ni misiden tangandana ŋa, sere xote ya ni. A ti Imam Ahmad a tambu, a ti Alla miside ɲa ni toxo yere, nda Alla pinko ŋa ŋa, a ti sella. Sere nta toxo ke miside noxo. Imam Ahmad bugu na li taxu miside laxen ŋa. A ga ra misiden te xa tanta to xara ke ke imme yere, an gilli ba ke yere a tew. Imam Ahmad ta tere ti misiden noxo ŋa de. Misiden noxo an de yere nte ke, n xa yere xa, a tan gilli a de. Imam Ahmad ma dunge, a da Imam Ahmad wara ga ti tangana hutu na wara killen. Buru dabara na ɲuga tete ŋa no ŋa, ken da Imam Ahmad ŋari. Ari a ta ɲa kam moxo xa. A ti muke ɲa ni ŋa nti ŋini miside kara ma dunge. Mugu misiden jellan xa xa ti nta wini no. Ay ga din xiri ni ŋara yere. A ti linke buru dabara ran. An na wino katta ille ŋa ta. Imam Ahmadu ri no ŋa, i go ke buru dabara ran. Awa i go ke ŋa la ga na buru ke katu, a do Alla pinko ŋa ɲaana me. An da kutu a ga na dabarini, a do Alla pinko ŋa ɲaana me. An da rono imbendi, a do Alla pinko ŋa ɲaana me. An da bugandini, a do Alla pinko ŋa ɲaana me. A da korosi siri, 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 siri. A la ta dangani, a ti buru dabara na ŋa mun nan tirindi hibane. A ti bismillah. A ta ŋa ke al hala kamma sasa sino mane me, a ti ke dalla. Ke Alla pinko ŋa kundun ke, ŋa ne ngolle ŋa nda Alla pinko ŋa ɲaana me. Imam Ahmad ta ti ŋa n tirindini hillandi ŋa. A ti duna di, an da mani na hakita, laxaran xibaaren ke be hana, duna di an da mani na hakita, an na Alla pinko ŋa. A ti mukke, a ti n ga da Alla ɲaaga ho, i nan tani, a ɲi n dangani duna da, da su ɲi n dangana, a toxo hibane, ŋa ken xa ga duku. A ti ken pini kan nan xa ga. A ti ŋa duwan na Alla na Imamu Ahmadu ŋalle ŋa na ken ne wundi n dangani, ma ke bane a ŋari hana. Awa, a ti Alla na n duwa ŋen jarabi. A ti haga da Imamu Ahmadu a ra ga ti tangana hutu na xiri na kiɲan burun konpe. Sahe? Idan, Alla pinko ŋe, sere su ga Alla pinko ŋe ɲaɲana, ho hana ne kan na ŋa gelli duna da ŋa ba, Alla wa n du a ŋa be a jarabini. An nan du doxo, an nan toxo Alla pinko ŋe ŋa bondini. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Kundi menu daga an nan toxo konne ŋa bondini, Alla pinko, لا إله إلا الله، سبحان الله، الله أكبر. Kundi menu an nan toxo ku konne ŋa bondini. An na ke konne ŋa bondiya. Amma honano wa konne ŋa bondi xa kam moxo kamma, honano i na korose ɲa wutu. Ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, 333. Naam, wallahi Alla toxo ɲeni ke an ga da xe. Amma an ke nti ya Latifu bane, amma ho koni kita, mani ɲananda. Ha? Nti na kinna ŋa daga ya Latifu yirdu ta 300, walla ta 3000, walla ya Razaqu daga yirdu ke haqqe. A daga yirdu xana kan nan xawa konni. An ga na siran kirsa, an ga na ti ya Musa, a da ɲimi, an ti na ke dabari kitare. Ba ke aye. An ga na Alla toxon xiri, a xirinden palle kita, ko murana ɲanda ŋani. Nxa o ku hubenu ga tina hujunun kinni sere ŋa, i na ke bane a kinna ŋa. Amma ho tananta di, nan daga ta ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu. Alla, Alla gira dan kirinde mugun kamani. Amma ho ko. A ra illa gadi, a koni kamo sikki tanjikke do sikko, walla wujunu sikki do ke haqqe, konda ken konanda. Kebe ga da Alla toxonun kono dangani, ken ŋa ni fare sallallahu alaihi wasallam. Sahaba banen tano ŋa ga ti intaxu warjaxe na ŋa ke yirdu, lempi ga na ŋa ke yirdu ke haqqe, a ŋa kita ma koni. Ay, annabi ɲimmu ɲugon dangi lempi ɲa, Alla ma ti intaxu i na ke haqqe yirdu. O Zakariya wunu dimenu. Idan, an ga na lahi Alla xilli, a xirti toxonu ŋa, ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Naam, o na Alla xiri, ya Latif ɲa toxo ɲi, ya Qahhar, ya Razzaq, ya Ghaffar, ku su na toxonu ɲi. Amma an ga ni xiri kita, maxa i xiri bidan xirindi moxo a kamma. Na do ho tana ɲaxambi maxa ken na bari. An ga na xiri xa da an paju ŋa ni ke ba ko na dangani. Ya Ghaffaru, ya Ghaffaru, an ni junubunun xafari. Walla ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, an ni ɲaxen jikkunun curondi. Ho xoni ke munda i done. Xa nan taxu kundun ŋa na xiri kundun ŋa ho wonta konne. Xirinde ma timme hana de. Idan kudon na maxa gilonde ɲa, o ga na gollun ŋa, xorono du doxoto, o na Alla tinkonŋe ŋa, o na ken gabondi. Ken ɲa ni Ibrahima di renme Ismail, i ga ɲi konpelle su intaxadun ŋa, i ga ɲi kun ŋurgini haxati ti kan moxo, ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ken palle ti, ربنا, ya o kama. وجعلنا, an no o ku ɲa, مسلمين, du xayano hilliya, لك, an ke ŋa Allah subhanahu wa ta'ala dangani. O ɲa du xayano hilliya, an ke ŋa Allah dangani. Yala ke da ɲi ti silaminu ya wa, a da ɲi silaminu, a mana ni sabatinda kamma. An no ku sabatindi du xayen kamma, an ke ŋa Allah subhanahu wa ta'ala dangani. ومن ذريتنا, ma ke a he. A do gelli o bonconŋun xa ga ya, an na kun xa ga ɲa أمة, jama ya, مسلمة, jama ke be ga ni du xayana ŋa, لك, an ke ŋa Allah subhanahu wa ta'ala da. Idan Ibrahim do Ismail, i he ga simme i bonconŋun xa ga. I ga du yimme da nanti Allah ni ɲa du xayano Allah dangani, i ti n kama, a do o bonconŋun xa ga, an na kun xa ga ɲa du xayano an ke ŋa Allah subhanahu wa ta'ala da. Ay gonun ti ومن ke be a ke للتبعيض, i ti warni لا ينال عهدي الظالمين, i killun ŋa day. A do ɲaŋondindi gello o bonconŋun ɲugonu xa ga, an na honu ɲa jama ya, jama ke be ga ni du xayana ŋa an ke ŋa Allah dangani. Ay gonda min ke ɲa للتبعيض. Idan, i ga du yimme dangani, i he ga du i bonconŋun xa ga dangani. Aha, o ku ga na kandu an ga ɲa no bonconŋun da langande. Mo kunto xallu langana. Mumina langandini wa? Mumini nta langandini. Fare sallallahu alaihi wasallam a ti kan moxo, a ti mumini لا يكون لعان، لا يكون المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء. Faren ti mumini nta ɲaana suhandana, mana nta ɲaana legundana, a xa ga bilanna kunna na kundwa, mumini nta ɲaana ken ŋa. Mumini nta ɲaana langandana xay. Mumini nta ɲaana digamburi konnana xay. Mumini nta ɲaana laxaburi gume xa xay. Soro gona di ga di rakka muɲi ta gure ɲambaka. Mumina xo jukke du kesko manten. Faren do hata baka keya. Alayhi salatu wassalam. Saga kan palle langande an ga na ɲa, langande nduronta toko de. Hadi a sahantelli, nanti fare alayhi salatu wassalam ari Sunan Abu Dawud de, nanti, إن العبد إذا لعن شيئا, komen ŋa gana honna gana kellanga, صعدت اللعنة إلى السماء, langande ke a wa wurgini a segene katta kammun ŋa. فتغلق أبواب السماء دونها, kammun laxun ŋa kun ŋa ke xa a rantarno, langande ke rantarno. ثم تهبط إلى الأرض فتغلق أبوابها دونها. Langande ŋa yanqana katta ŋuɲen ŋa, ŋuɲen xa ga ra kun ŋa te xa a kani. ثم تأخذ يمينا وشمالا. Ken palle langanden ŋa, a wa lagandini kayen banŋen ŋa, a do nogen banŋen ŋa. فإذا لم تجد مساغا في الأرض. Gella ga ma lo dingira daga dingira ga ma ken kita ŋuɲen di. Mani ɲaana, رجعت إلى الذي لعن. A wa sagene katta yemme ŋa, yemme ke be i ga da langa. فإن لم يكن أهلا لذلك. Gelli langandana ŋa ra ke be langa, ken dun ke ga yete a do langanden taxa ma langandi golle ɲa. رجعت إلى قائلها. Langande ke sagene katti kaman ŋa. A pala suɲeni ken ŋa, ken tan kisin. Amma ŋa ri sere gabe a langandini, a sagene katta yimme. Kama an na in kollan karana, in man kara ŋa ra i na nuxudun kutu xote ŋa re, a wa ra gene, a wa sagene katta ɲimme. O ga na baka sa, nti muɲi watta. Hotana Alla ŋa nte du kamundi, laxun texe, ŋuɲe laxun texe, tayen do noge, place ma kite no ŋa. An ga ra ke be langa, ma langandi golle ɲa, wajibi man kara ka sagene katta ɲimme. Wajibi ɲen ken ŋa. Idan langanden peti jamu ya. Hande surtout langandana ke ga ni sarana ɲa. Jurayju, Alla mbatana ɲa ni. Sahih Muslimu di. Alla mbatana xore ɲa ni. Alla mbaten maxa, a bugu deben di, nan daga kampallu ɲa, dingira ɲugoy na bati, dingira ɲugoy na ken cigindi du dangani non. Dorin kompe. A wi Alla mbaten ŋa non. Nxa na ga na ɲugo ke ŋa toxorni a bati dingira ke yi no ŋa, a warni kompe ke di no a ga tuŋana no ŋa. Ay kono ŋa tina ɲuwini no, Allahu a'lam. Ken biren ŋa a di baten ŋa no ŋa. Bani Israil, i taxu kote go na lampinko a na kunda, na kunda, na kunda, na kunda. Jena na yaxare go a no ŋa, yaxare ke ɲi tali ɲa katta tay. Ku be nda harampare watini a ke ke parampare ni har ka ka moxo. A harampare ŋa ni moxo be. I ɲi tali ɲa katta ke, i so ɲa misali na ku be nda harampare. Harampare n pay ho honda binne, jena na kani gadi. Sahih? Idan, ken jena na, ken ɲa hakerne Jurayju, a ga ra na jarabi. Jurayju ke Alla mbate ke yi, a ma ray kotay goy, a wa salli. Manti ya Jurayj? Jurayj فقال: يا ربي أمي وصلاتي. A ti n kama, ma a di n calle, ma jaabinden ni wajibi ɲa yi, n callen xa xa xa, ken dabarinden xa xa hikini. Jurayj a dume di sallen. Bita hillandi malli gadi a da gangu ya Jurayj, a ti ay ربي أمي وصلاة. Ma, n kama, ma di n calle, a dume sallen no. Bita sikkandi malli gadi ya Jurayj, ay ربي أمي وصلاة. Kama, ma a di n calle, a dume sallen ni. Non ŋa mambu tembugu. Warni bito sikki arni kati remme ŋa, walle men gangu no anta ɲimini. Mando, lemmen do bate ɲana me, a ni sallen no ɲa. Manda langande ɲa, a ti, اللهم لا تمته حتى ينظر إلى وجوه المومسات. Nka manda n keremme be hakene ke Jurayju maxa kari ma ganda haynde ɲa kata jenana yaxaru ɲaxo ŋa. Yaxaren tu haynde ɲimmeni musiba, surtout a jenana manke. Balaw nta xora ke ŋa. Mamma langawa. Bani Israila ga da finko ke yaxare be nga ti ɲi misale ɲa katta ti yaxare ke, yaxare ke ti a ti nda ga tumandi. Nge wa jarabini na buga Alla mbatendi. Yaxare ke di moxon curondi, arni du balli Jurayj ya. Jurayj ma halla hay katte. Awa du woyni a ga jeni di batte moxon be. Jurayj ma dunu. Yaxare ke ga konto, nagana ke be ga ɲirni Jurayju bati dingira ke a da du kini ke ŋa. Ken na noxon tawa. Nagana ke da war jaxan. Lemme nga sare birambe, yaxaren ti i dangani, a ti wa Jurayju be a ga kawana Alla mbate ŋa, a ya na noxon tawa ŋa, a remmen pay tere, ken a remmen ɲi. Jaman na imme haga Jurayju bati dingira. I daga na bati dingira ta su kara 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 na sanki. Ay mena katu moxo siri. Na sampani mene. I ga katu. I ga katu ne ke noxon da, a ti katundi yimme ni kan nan xaxay, karandi yimme ni kan nan xaxay. I ta n jeni do ke xare ba, ta n bay gara noxon ta xara lemmen tara lemmen pay. A ti ken ɲa na ti awo, a ta xa do lemmen nan. I do lemmen la, a ti xa sigin nan calle. A salli. A ga salli nan duguta, a da lemine ke sobori i noxon. A ga ra suha maxa simara labo wutu de ga ti suhande, a da sobori i noxon. A da a sobori i noxon. A ti lemine nangana ti kona n pabay. Lemine ti nagana ke a ni n pabay. Ken biren ŋa, i xusan taxa dire Jurayju kamma, I wa sumbunu, i wa susana, i wa masahini. I ti sasa an cankancu kebe hakene kay, o wa tagana na ɲa kanŋe, an bati dingira ke. O wa ɲana kanŋe bati dingira ɲemene. A ti ay gara si dori moxondi, i da tagana sagi dori moxondi. Idan Jurayju be hakene kay, ama gara langa di batendi ho honda minna ɲa dangani kannan kaxay. Ma ke langanden daraga, idan sara na maxa alle menga maxa langa, duwa dangani ti xeeri ɲe, amma langande ken na maxa ni. Awa xoy Abdullah bin Abi Awfa, kada riwaya kebe hilla nanti, fare sallallahu alaihi wasallam, i da ɲi taxunu kotay go harelle, a ti faren dangani, a ti konnan kay goro yonkin bakken ŋa me wayna la ilaha illallah kona da konta konni. Faren ti ngirin daga non. I ga daga non ŋa faren da kona tana kona konta konni. Faren ti mani xa gani. A ti mano ŋa ɲi xatante ɲa timma. Sanna batana ya kinga. Kenye ni ga konto la ilaha illallah kon. Fare sallallahu alaihi wasallam a tamma wa birene tawana tin daga ma gari. Ama gari faren ti sasa a ti a ɲani kelemine ma ti abu. A ti yalantin xibar ni wa. I ga na imbi xoren kumu sasa. Palle ko ŋana tan dangani. An nan kere me be hakene ke, an ga na xanjon dada, on ta bini, kan ga ma xanjon dada, so na biniya. Yala ŋa xanjon de ɲana dangani wa, ya garanti ŋa xanjon de ɲana. Min le men bi, ŋa xanjon de nan ti maxa di. Farente sallallahu alaihi wasallam, ken biren ŋa Alla sedindi, an nin ke a sedindi nan tandu ŋa le men dangani. Ya garanti ŋa Alla sedindi, ŋa Alla faren xa sedindi na alayhi salatu wassalam, ndunge ba kille men maxa. Faren ga ra la ilaha illallah ko, ille men ti la ilaha illallah. Riwaya i gona tati, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. A ga ra koni no ko be ta ayon kimbugu. Farente sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah alladhi anqadhahu bi minan nar. Idan, kebe hay kene kay, faren sahaba a di baten su su ko manten xa, yonkin makken pakatinga maninda kuma la ilaha illallah konnenga, a ga me duware me timan. Ke hadisa be hay kene ke da'if jidda, alam kun tanya ta sah. O a konni ta kanda ngar no ko ba sahante. Da'if. No sahih. Sahante. Sahih. Idan, bikhtisar, ani kannan xaxay, Ibrahim do Ismail, kun pe to ani bonconŋunda, amma ko gabe na maniyano, kuno bonconŋun langana. Ken taxawa, on taxawa na ken dabari. Hakati suddu alle men danganiya. Amma o yugonu, hari farenga do hata kebe ke, nanti la tala'anu bi la'natillahi wala bi ghadabihi wala bin nar. Xa maxa langande ɲa ti Alla langande ŋa, nanti Alla langande ŋa n kamma, walla Alla butte ŋa n kamma, walla yella Alla ga na lo imbendi, farenga to maxa kebe ɲa. Ay wonu ŋa konni hari remmun dangani. Ar na ga ɲa bidun koy ga da kerti katinŋa. A ga ma kerti katinŋa su yella Alla na buta ga, yella Alla na, ya akhi, hatande ɲana baka ke maxa. Maxa sere langa ti ke ya. Mumine ti langandane. Surtout Alla me a ta jabinden pakatintu. Hakati suddu Alla menda. Surtout sarna garu ku langande na ngabi ku ɲa maxa. An gabi ya maxa dinante yugunŋa. A yugu jafanto yugo ma ɲana de. Amma an gaba yaxarin kara. Ay gono ŋadi honne ndin ko bomba tuɲere wara danŋa. Yella ŋa mandu dantara, yella ŋa na ɲa kundo. O kuda sere ŋari to o yaxan puncun pilliya. A kamantaxu ni remme langa gara langa moxo mbe a ɲa kunduɲe. Yelli ganan kari, indan kutu kutu, indan copi sopi, a ɲa kundun ka. Nte mera ke ŋari ti ɲaxen. Ay medi remme langa, a gara langa moxo mbe i da ɲa ken moxo xadira. Idan, yere kuti kan moxo, wa min dhurriyyatina, a do gelli o bonconŋun xaxayi, ɲaŋondindu kun xaxaya, ummatan, jamaya, muslimatan, jama kebe gani duxayana ŋa, laka an ke ŋa Allah subhanahu wa ta'ala danŋa. Wa arina, an no ku ŋarindi nan bangandi o danŋani, manasikana, o bati dinŋa. Yere i tani kan nan xaxay mana hijun dingirano. Ay gono ndaga i ti manasikana, i ti o bati dingira do bati moxo. Baten moxo nda dingiran tutu ko mante ɲana noxondi. Warni baten ni wa, an ga na ra, an ga na ti keni bati moxo, ɲona an tirni dalile ɲayi de. Warni dinan pete nan tan na hora di kundunŋa. Man nan dalile ɲalli, dalile ni ke. Idan, gelle Ibrahim do Ismail, I kun ga Alla ɲaagana, Alla ni ŋarindi bati moxonun ŋa. Hono xo kudi, kun ɲi ma daga na taxu na bati moxo ɲugo jonŋa nanti ti ke sire ɲeni. Kun kamannun ŋa, i do aya ke da me wutu wa. Ku halla ɲaagana, o ŋari no bati dingiran do bati moxonun ŋa. Amma ke yimme da jonŋa nanti soron dangani xa da ke ga wutu xa. A ken do Ibrahim do Ismail, ko do Alla na xallinŋendi. Axi, i nta kati me yimme. Kona dinantu, i nta kati me yimme. Idan bidangume, a ga tuni kayfi ŋa xibarendi. Ken palle sere, an ga ɲa wo ɲa wo, ma futunde nga dan kita. An ga ɲa wo ɲa, ma dogontaxu ɲugo ga dan kita. Ken palle Ibrahim ti kan moxo, a do i renme Ismail, wa tub alayna, n kama an na tubun xa ga ɲo kama mana, an na tubun ne undo dangani no tubun xa ga raga. Innaka, an ke ŋa Alla, anta tawwab, an ke ɲani tubura gana gaben dun ke ŋa mubaraga, arrahim, an ke ɲani nema kiɲandana ŋa katta yemme ŋa, yemme be an ga na xanu nan neman kiɲanday. N kama an na tubu lago kamma, an na neman kiɲandoy. On daga. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Ken palle ilisi ربنا o kama وابعث an nan xindi فيهم i di konu di. Ay gonun ti debe ke dun konun di, amma Sa'dinu ti ay في ذريتنا. Tafsir karimu di Sa'di ti kanna فيهم o bonconŋun di. Mana Ibrahim do Ismail bonconŋun di. Sahih, Sa'di da ɲa ka, amma ay gonun da ɲa kanna xa ga debe ke soro. An nan xindi فيهم i kun di maniya رسولا xefare, an na xefare, an na ken xi i kun di. منهم xefare ke be ga gelli i yimmenu ya. Xefare ke ga na ri, يتلو xefare ke wa xarana, عليهم i kamma, آياتك an kayfinun ŋa. Xefare ke ga na ri, xefare ke ga xarana i kamma an kayfinun ŋa. ويعلمهم الكتاب, xefare ke gi tuyindini kitaben ŋa, mana ken ni Qur'ana. والحكمة, mufassiruna nun ti a do sunna, mana hadiya sahanto. I ti hikmata ken kannan xara sunna. I ti Alla ti وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة, i ti sunna. A ga an kayfinun xarani kamma, gi tuyindini kiten ŋa Qur'an, والحكمة a do sunna. ويزكيهم, a gi senondini. A gi senondini hilla kappen ŋa katta tawhidin ŋa, bidiya ŋa katta sunna ŋa, jikku buru ŋa katta jikku suru ŋa. إنك, an ke ŋa Alla, أنت العزيز, an ke ɲani xelebundanan ŋa, الحكيم, an ke ɲani kitanan ŋa, an ga na ke be ro noqu be an xawa no ɲeyi, xefare bugandu ku noxon di gelli yimmeni. Idan Ibrahim do Ismail duwanŋe, ken ɲa kene xefare ŋa, عليه الصلاة والسلام. Warni kuttun cubugu Ishaqa ya de, amma kare عليه الصلاة والسلام, a ken ɲa mbugu Ismailu di. Idan ken ɲa na ga ti, أنا دعوة أبي إبراهيم. N ke ni n paba Ibrahim duwanŋe ɲa, ken ɲa ha kene ke ya. On daga. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Mufassiruna ɲugo ti, ti Abdullah bin Salam, axi la ɲa maxa. Banan ni Salama, banan ni Muhajir, a di xiri katta dinan ŋa. A ga di xiri katta dinan ŋa, Salama silamaxu, Muhajir ken ma silamaxu, nanti aya ke yan xay menne ke, tafsir nanu jogona ke koy. Walakin, hono daga, i ti Allah subhanahu wa ta'ala ga da Ibrahim ali halan bangandi biranbe, a ti, ومن يرغب. Digamen koni moxo, kan ɲemme xa milene. Mana ni kan nan xa ga yemme sunta milene. Istifham ɲanen xa mana ni kan nan xa ga annafi qatan le ko ga dange ومن أظلم. ومن يرغب, yemme sunta milene, عن ملة إبراهيم, baka Ibrahim dinan maxa. Sahih? Raghba, a wa riini xanuyen ŋa, a wa riini milen ŋa. I ga na ti raghba fihi, a xanu ke di mana a da xanu. Raghba anhu, a da toxo na mile baka maxa. Idan ke ya ni farxun ŋa. Raghba fihi, ken ni a da xanu wa. Raghiba anhu, ken na da toxona na mile ba kama. Yere a ti kan moxo, a ma ti fi millati, bara a ti an milla. Hakada. Wa man yarghabu, yemme su nta milene, an millati Ibrahima, baka Ibrahimu dinan maxa, illa man, ma ga nta yemme ke be, safiha nafsahu, yemme ke be ga di yonkin ŋa ga da ken cankindi na xawyaxu, na jahilaxu, ke bana milene baka Ibrahimu dinan maxa. Sere be ga di yonkin cankindi, a ga da kanden toxono ŋa na tawhidin toxono, ke kaman bana milene baka maxa. Amma hu be ga ni yonkin kandaga, ken na Ibrahimu dina na ken ɲi. Sahih? Milla a warni dina tonŋunte, a warni dina garante, i ra ni tonŋun xalle ɲi. Sahih? Yusuf ti, inni taraktu millata qawmin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Wattaba'tu millata abaiya Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba. Idan milla nuku illi suway gari garen xallen no wana, tonŋun xallen no hillandi, yere ni tonŋun xallen ni. Mufassiruna ɲugonu ti, illa man safiha nafsa, ma nta yemme ke be ga sanki i yonkin ŋa. Ti hu be ga sanki i yonkin ŋa, mana ke be ga wajabini an na mundan yonkin dangani na kina ngolli tey, hu be ga sanki ken ŋa, ken ɲa milene baka Ibrahimu dinan maxa. Amma an ke ŋa na tu wajibi ɲaana an na ke mundan yonkin da, an na ke sugandan yonkin dangani, an ke nta milene. Idan safiha nafsa, ke be ga di yonkin ŋa a ga da sankindi. Walla safiha nafsa, ke be ga sanki yonkin ŋa, tafsiru ni hillan. Ho hana ke ken ɲa ne wa ga dangan. Yemme su nta milene baka Ibrahimu dinan maxa, ma ga nta yemme ke be ga di yonkin ŋa a ga da ken cankinde. Allah subhanahu wa ta'ala ti kan moxo Ibrahimu duna din xibaren ŋa. Walaqad istafaynahu. Allah subhanahu wa ta'ala ti haqiqa ay gonun ti kunande ɲini. Wallahi o ku, o da Ibrahimu, o da sugandi fi dunya, duna di. Allah ti duna di, i ke i da Ibrahimu i da suganda. Wa innahu, haqiqa Ibrahim, fil akhirah, laxara, min as-salihin, a na gelli soro siru ɲa. Allah ti i da sugandi duna di, na wara jikku suru ɲa kamma, bati moxo sira ɲa kamma, laxara ga a na gelli soro siru ɲa. Soro gona de gellandi na hatini tinkeni sere bure ɲa de, an moxon tinkey de. Sere bure ŋa na ŋarno ku kisanŋa. Ma ke a heti. Allah da Ibrahim sugandi duna di, laxara kota ga a na gelli soro siru ɲa. Nxa Allah da sugandi, adamari ɲa Allah ga da sugandi, xaranŋa non daga. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. Allah da sugandi kan bere, إذ قال له ربه, bira ke be a kaman ga ta dangani, أسلم, du xayanke Allah subhanahu wa ta'ala dangani. قال, Ibrahim ti, أسلمت, n ken da du xaya ko dangani, لرب العالمين, taga honun kaman dangani. Ke an ciga Allah ga da sugandi. Allah ga ta dangani, du xayin dangani nuxu be tanni, a ti n kama, na du xayan dangana ɲani taga honun cu kama. Ke an ciga Allah ga da sugandi. Nxa Allah wan sugandi na ma wo ɲa. نحن أبناء الله وأحباؤه, ko Yahudunun moxo, o kuna Allah ra ɲugunda xana nuɲe, ken ŋa ɲaana yi wa. Idan, a xa ga ti, ولقد اصطفيناه في الدنيا. Fanti, Ibrahim da ke daraja gore kita mani, a ta ga ra kita dingira be hay. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. An xa ga munda Allah nan cuganda na ɲa soro surunŋa, du xa ya Allah dangani, kay gana tu Qur'an panken na to kula dan ni ke. Inda ta dia san tem pan na ti a, ho ga ga di gare de. An ken na du xa ya. Idan an na du xaya, an koni ga munda Allah nan cugandi. Laxaran na ɲa sere sere ŋa man nan du xaya. Wallahi an ga na ŋari haxatuni, an ke ŋa dan cal jungutu, an ga daga na misiden di. An dan cal jungutu, an ga daga na karlanŋa. An dan cal jungutu, an ga daga na bati dingiranun ŋa. An tanan xayi moxon curondini, a kilen ŋa kitten da, a daga na dolominiraŋa. An tanan xayi moxon curondini, a daga na jeniraŋa. An tanan xayi moxon curondini, a daga na maxancendiraŋa. Wallahi an ɲaxan jimbane an baka. Allah ga da newundi sere be da, an ga da duxa ya Allah da, an ga gilla, an ga da salli, an ga da xarlanun ŋa, an ga daga nan dina ɲaxa mundo, an ga xeeri ɲaana, an ga sadaxinde ɲaana, an tanan xa daga na kin sungur baxaru ɲe. Ya axi, Allah na ko xoore ɲan ken dangani de. Wallahi an du dokun kan teme tanni. Kubenu sallen honu a dan kandi kan karni meya. An ga bakka misiren di na toxo ɲexuni ba tegedi. Nan daga nan calle ke ɲa tonteno nan tini ko koto ɲa an ga dangina inonga. Ya axi, Allah ga man toxan kenda. Nema xoore hay kene ken Allah ga na ɲa sere be dangani. A ga dan xaya ke dina dangani, an da du xaya Alla dangani. Ho xorani. Wa hakada na koy seren nan xana du xaya Alla dangani de. Hono ga di kunna du xaya na soro ɲa da. I xaramo ga ti moxo be, sehu ga ti moxo be, ke ga ti moxo be. Ma ke a yeti. Ya akhi, aslamtu li rabbil alamin. An ga nan du xaya na, an du xaya taga honun kama ɲa dangani. A ga ma sahandi awa. A jonda, jonda. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ووصى، ولا كنه وأوصي، يسون كرامين. ووصى بها إبراهيم، إبراهيم وصيتي كي كلمة يا بنيه إرمو. ويعقوب، aro Yaqubu xa wasiti ke kelema ya i renmun ŋa. Ken ni kannan xa xay, أسلمت لرب العالمين. Sahih? Ay gonun xa ga ta ani kannan xa ga sagani katta milla ke. ومن يرغب عن ملة إبراهيم. Kuna ti milla ke da أسلمت لرب العالمين. Suni bane ni, so da sun tabi. Idan Ibrahim wasire mun dangani ti ke kalma ya, wa hakada Yaqubu xa wasire mun dangani ti ke kalma. Yaqubu ni ko Ibrahim kismare ɲani. Ibrahim renmen toxo ɲani Ishaqa, Ishaqa renmen ɲani Yaqubu ya. I su wasire mun dangani ti kuwa. I su ka humanten na mani ko ni renmun dangani. يا بني, ya lemmu. إن الله, haqiqa Alla, اصطفى لكم الدين, Alla da dina a da ken xerexere a ga kundangani, فلا تموتن. Lemmu, xa maxa kara, إلا وأنتم مسلمون, ma ga nta xa kungani du xayana xa ga ra ken dina wutu Alla dangani. Ibrahim wasire mun dangani ti ke yi, Yaqubu xa wasire mun dangani ti ke ya. وهكذا ميسرنا فسرني كان أنت يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Nanti soro ilu sa digamen. Amma i ga nanti ووصى بها إبراهيم بنيه. Ibrahim wasire mun dangani ti ke kalma ya, nanti na du xaya Alla dangani ti Ibrahim xalle ɲemerenga. ويعقوب, Yaqubu xa wasire mun dangani, Yaqubu ti renmun da, يا بني, ya lemmu, إن الله, Alla, اصطفى لكم الدين, Alla da dina da ken tuganda a ga kundangani, فلا تموتن, xa maxa kara, إلا وأنتم مسلمون, ma ga nta xa kungani du xayano Alla dangana. Kunda ɲa, Yaqubu bana digameni na wuti يا بني ke ya. Amma tafsir na hano nda ɲa kannanga, nanti Ibrahim do Yaqubu sa digan. Idan hega wasire mun da ti ke ya. An xa ga be hakene kay. O ku yugonu ŋa wasino, o inni kannan xa ga yi. Ay haqiqa ŋa. Nanti i ga na kara Isa ga mbana ɲeni karta en xa kitten na ma saxi huren kamma. Amma le mun ɲamar ti sumpu kute ŋa wa. Ay gono ŋa na wasini, awa, nke wona ya kalla. An ba wa tugunne, amma jamu ko kula kani be. An ba wa tugunne na ni be de. An ba wa tugunne da ɲa kunna, da ɲa kundwa. Idan, amma le mun ɲamar ti Allan kute ŋa wa. Walla ken ŋa nde kalle i ke modinni karta de. Maxa ku duna kurumbo he, maxa ro kudi da ɲa kunda ɲa kundo. An ga salle mun danganti kafiraxun ŋa. Seren nan xawa nan ŋo salle mun danganti Alla mbate ɲa. An na ko ya ga di i maxa kara i ga ti islamini. Warna an ga na kara islami ga ta ŋa an ta kembono. Ken biren ŋa Yahudiyanun ti, i ti Yaquba ga kalla haxatin be, a ga fatina haxatin be, i ta wosiya nanti be su ɲa Yahudiyan ŋa, Alla di garandi. Aha. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. أم كنتم شهداء، Yahudiyanu ma ku ɲi hadaranu ay, إذ حضر يعقوب الموت, bire ke be kallen ta gumanconŋa ku ŋari Yaqubu ya. Kallen ɲimme ga na ra ŋa ken ɲeme no ŋa. Mana kallen tintoyen da ta gumanconŋa ri Yaqubu haxatin be. Yala xa ku ɲi hadaranu ay ken paxatin ŋa wa. إذ قال, dimma ke be Yaqubu ga ti, لبنيه, i renmun danŋa ni. ما تعبدون من بعدي, axa ku ŋa, axa na kannan xa ga battan ke halle. A ga di renmun tirindi. Nanti lenmun ŋa, axa na kannan xa ga battin palle. Kuro i yaxen na soti dina ŋa i na fi ga alharabe. قالوا, lenmun ŋa i di haba jabe ke ŋa ni Yaquba i ti, نعبد إلهك. O ku na an ken kaman ŋa, o na ken ɲa batta ken ŋa ni Alla yi. وإله آبائك, a da an pabanu kama. Ibrahima, an kisma Ibrahim. Wa Ismaila, a da an paba xore Ismail. Wa Ishaqa, a da an care habe Ishaqa. O na ko a killen ba. O xo ni ga kebe bata ken ni ke. An ke ɲimmi kama, a do an pabanu kama, an kisma Ibrahimu kama. A da an paba xore Ismailu ken kama. A do an ɲimme sare habe Ishaqa ken kama, o kuna ke a bata. Ilahan wahida, bad kamani bane, kebe bad kamana o ŋa ni tonŋu. Wa nahnu, o ku lahu ken kamane dangani, muslimuna, do qayano ano ku ken dangani. Idan, Yaqubu renmun da jaabi ke ya. Walakin ti iskalun na minna, Ibrahimu na Yaqubu haba warne an kisma, qala lat millata abikum Ibrahim, an kisma nan pa bara bun kannen di. Itin ka Ismail, ken ni a haba xore. Kam mo ga ni ken garo habundi. O na ti fanti alayhi salatu wassalam, a ti al-ammu sinwul abi. Haba tugunne walla haba xore, ken ni an paba kapallen gingenye. Ite ŋa ra ɲaana gingu ŋa bunga kundu, kalle sili ni kannanga. Bane an do sere be ga ni habe ya, awa an kapallen gingenye kene kenga. Idan kenya ne ra ga mati a dangani an paba xore, i ga ra jate habon noxondi, warni habon ɲa hay ga jate, wa hakada an paba tugunne, kenna gella an paba imme ga imene. Kenya ne i ga ti, wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Idan Yahudu nu ɲi du jakkinde ɲaana haxati su, nanti wa hanu benu ga dangi, kun killun na kunda, ken ni kuɲa kamma de, a su ɲi kunda, Alla ti tilka ummatun. Axa hay kena axa du jakkini tuku benu ya, a da axa ga huja ɲaana tuku benu ya. Kunni jama'i, qad khalat, ken jama a dangi. Laha, awa ken jama dangani, ma honga kasabat a ga ra ken golli. Ma ta heti. Honga ken jama dangani ho ke ba ga ra golli. Walakum, awa ga kun xa dangani, ma honga kasabtum a ga ra ke be golli. Nan ta ko a ko habano ɲa annabi ɲimmu ŋa, annabi ɲimmu cubugo ko adi kundu do kundi. O ma bara kunni jama i dangi, i ga ra ke be dabari ken ŋi dangani. Axa kun xa ga ra ke be dabari ken ŋa ga dangani. Wala tus'aluna, i nta xa kun tirindini, amma baka hon maxa kanu ken jama danginte ga ɲi, ya'maluna ga ɲi ken gollini. Kun ŋa ɲi ke be dabarini, wa xa kun tirindini baka ken maxa wa. An paba ɲi kunda, an kisma ɲi kunda, ko nan tirindini an paba golluya. I nan tirindini an ɲimme gollu ɲa, an ɲimme nan gollu, kun curondi. An na kun xalasa Alla da, an ŋurgintaxun na ken ɲa di, an poxo na ken ɲa di. Amma hono xa ga na du jakkinde ke, o ko haba ɲi modu xore ɲe, o kisma ɲi kunda, o dan ke ɲi kunda, e axi ken da ho wondan binne suro nanŋa. Wa hakada sere be nda roy karta ɲi, karta ɲi, o na ti ken ni jama ya dangi. An ga ta an ga tunu hono arni, ke modu xore ga ɲi ke dingira yo, ba xa kun ga tunu kundu do kundu, jama ni a dangi. A ga ra ke be dabari a dangani. O ga ra ke be dabara wo dangani, o maxa sage katta kunŋa. O haqe be ga ŋalintaxu ndo na kite ŋuto ko a kamma. Kan kisma ɲi kunda, an xoxo ɲi kunda, karsa kisma may sallini, a xoxo may sallini. Kun dangiya kita. O xibaren taxa kun kamma. O xibaren na kannan kama, o haqe be ga ala qaydil hayat, ŋalintaxun kamma. Arno ay halan turo, arno kanda. Arno ka har janna. Sallallahu ta'ala wa sallam.